Salsa kaitor no poito khlainai borok khoroksa bwkhnai rajakna hwnwi napit dugano thangkha. Phiya a napit eba bwkhnai ranai wngkha khoroksa nastik eba khe kaitor kwrwi hwnnai borok. Bwkhnai rai tongma jorao a napit kwbangma kok sursawi kaitor kwrwi hwnwi phunuk satina nai tongo. Kaitor no poito saya a napit phataro biri janai sagori kwrwi tei o khuijak borok no yasi surui hai hini saka. Tumung kaitor tongkhe asuk kwbangma borok masayawi thuina nangla khamun. Tumung kaitor tongkhe o borok tangwi o khui tongna nang. A kaitor no poito khlainai borok bo mung saphano kok sagralia siring khe khanai simino tongraka. Jefru boni bwkhnai rabaikha afurkhe phataro nongkhorkha tei napitno bo phataro nunghorui hai hini saka. O hafaro kebo khoroksa boda bwkhnai ranai kwrwi a napit bini a kokno khnai belai wana jakha tei saka. Napit kwrwi khe thasingono no sabo bwkhnai rai rwkhasa. Afurkhe a poito gwnangsa bwkhnai sitepita khe lokjak tei khosairok kolokma borokno phunugui hai hini saka. Napit tongkhe borokni tangge asuk khanai kolok khosai kolok tei asuk sitepita wngwi tongna nangkhana. Afurkhe a napit hai hini kok phirokka. A borok to ani thani se phaina nango. Ani thani phaiyakhe eba ano mungsasuk sayakhe angle tamo khlaimanaiba. A poito gwnangsa afurkhe hai hini kok phirong rwphikha. Abo haikhe no taknai sani thanio thangyakhe taknai sano ringyakhe taknai sani ni bagwi tamo khlaimanaiba. Jeng langmao mungsa sungno manliya hankhe no kaitor ano mungsaphano se rwliya hwnwi jeng hanlaio. Haiyakheba mogwi hai hwnwi salaio kaitor hwnwi se kwrwi na. Dos hao klaifru simi se jeng khorok bomlaio. Kaham kwrwng tongfrukhe bono muito se khlailaya bono loblaya tei kwbangma borok no tongo. Kaitorni thani phaigra yawi se bono mungsasuk sangra yawi se kaitor kwrwi hwnwi sai khibiu. Kaitor tongkhe ani langmao asuk kosto tektoni bisingtwi himna nangla khamun. O sungsara asuk borok masa yawi tongna nangbaigla khamun hwnwi hanlaio. Jeng kahamphrobo hamyaphrobo taknai sano eba kaitorno muito khlaithai klaio. Kaham kwrwng tongfrukhe bono hambai rwnani tei hamya jorao khe bono chubamung sanna nango. Jeng muito narakthai bwkhabai sankhe kaitor abono rwo chini bebak jungjalrokno kwchal khlaio. Phiya boni thani thangyawi no eba chubamung sanyawi no kaitor kwrwi hwnwi sake kaitor chungno twiwi bwkha hamya ongo. Bo chini bwskangni mwkhang phirogwi nao. Aboni bagwi chini hamya chayani salrok tei paiphlai ongo. Langmao je manmani aboni bagwi kaitorno hambairwi tongthai tei kaham hamya bebak jorao no kaitorno surwi tongthai klaio. Hambai kaitor jotoni no kaham khlaithung. Amen.